Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ tawˆ e leh, gaˆ leh Kiˉlaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, Kiˉlaˍgaˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ geh chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kawˆ cheˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo pa haˉ hehnˇ jaˇ ve, kawˆ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ laˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui ve nyi ma gawˬ lehˬ taˍ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw-oˬ, na-oˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa laˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ jaw ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve pa naˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ.